Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga parata, tulay kan mabulo, isasara sa bulos kan trapiko, anuman aldaw ngunya na simana. PNP, PDEA, asin DILG sa Camarines Sur, tinawan linaw ang kampanya kontra illegal na droga sa probinsya. Grade 12 student arestado sa anti-drug bypass operation sa siyudad kang Naga. Licensure examination for teacher passer na halin sa Naga College Foundation, pinagtawan onra kan local government unit kang Naga. Diyos marahay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Tulay kan mabolo digdi sa siyudad ding Naga, isasara sa trapiko anuman na aldaw, ngunya na simana o ngunya na bulan. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa weekly press conference kang Public Safety Office na pinamamayuhan ni Mr. Rene Gumba, pinag-anunsyo kay ni ang planong pagsara sa bulos kang trapiko kang Mabulo Bridge. Ini para tawan dala ng padago sa patrabaho para sa pagpapahiwas kang tulay. Susog kay Gumba ang pagsasara sa trapiko kang tulay kang Mabulo. Ang sa naman sumot na pag-ulayan kang DPWH. Nagkaigwaning pag-urulay na may schedule na isara ang Mabulo Bridge. Pero DPWH ang ma-announce kani formalmente dahil sasarahan ninda para tapuson na so pag-construct, so pagpahiwas kang tulay na iyan. So magkakaigwa kita ning bridge closure, ma-divert kita ning trapiko. Garo dumana sa may LCC ang agi na may tulay. So asahan ta na may inconvenience yan. So, patanig sa mga kahimanwata. Ang mga light vehicles ang pwede mag-agi sa Milaor Pili area. Alagad ang mga darakulang bihikulo ang mapipirita na mag-agi sa Mabolo Bypass Road niyaon sa Barangay Sabang, Siyudad kang Naga. Hulit na may riles na agihan na pwedeng madanyaran ka mga darakulang bihikulo na maagi, hahagadon subot ni Gumba sa DPWH na makipag-koordinar sa opisina kang Philippine National Railways. Sige. Ang problema tadigdiyo, ini yung release baga kang tren sa Mabulo. Dati na yan kantupa, kang nag-divert kita kang COVID, ito bagang nagsaraduman, digdi ta pinapaaragi na garo nararaot subakal na inaagihan kang magagabat na truck. So, mag-coordinate din kita sa i-request ang DPWH mag-coordinate din with the PNR management. Mientras tanto, mayuman ay hiling ang GNN TV48 Naga nin anuman nakaratula na nagtataonin amay na anunsyo sa mga motorista sa pagsasara kaini sa trapiko sa masunod na mga aldaw. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, liwat man na papakusugon kan Public Safety Office ang pakikipagtabangan sa mga force multipliers sa siyudad ng Naga para makatuwang sa pagmanihar kan trapiko sa sentro kang Naga, urog na kung aldaw na Sabado. Susog kay Mr. Rene Gumba, aminado sinda na kulang ang sa indang personahe pag aldaw nin Sabado. Kasudma din, pinag-meeting na sa mga force multipliers kang syudad. So mga volunteer organizations baga na dati nang nagtatabang sa Satuya, asin pinagkaulay ta sinda na kung mapupwede i-restore ta. So partnership between the PSO and their organization, particularly in terms of traffic management. Akon ko sa Indo, lalo na pag Sabado-Domingo, manipison kami. Sa kasumpay na Bareta, pinagirumduman ni Public Safety Office Head Rene Gumba ang gabos na tricycle drivers na nagbabiyahe kung banggi sa sentro kang Naga na magpalista kang sa inang pangaran sa Naga City Police Office o kaya sa Public Safety Office sa Plaza Quezon bago sinda magpasada. Ang isay man na masisitar na dai nakaparehistro o nakapalista ang papatawa ni nagkakanigong pinalidad. Pagiramdamon ko sa mga nagbabiyahe pagbanggi sa laog kang syudad, magpalista duman sa plaza or sa may police station. Tapag na-flag down ka mo, na mayo ka mo kadtong card nindo, may violation po ka mo, may issue ka mo ning citation ticket. Igdi lang yan sa laog kang syudad. This is part of our security precautions, anti-crime campaign. Padagos pa sa mga Bareta, PNP Camarines Sur, PDEA at DILG Camarines Sur, pinagsaro-saro ang sitwasyon kan kampanya sa illegal na droga sa Camarines Sur. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado.
Sa kapihan program kang Philippine Information Agency Camarines Sur kung sa bisita, sina Police Colonel Julio Cesar Domingo, PNP Provincial Director kang Camarines Sur, Mark Anthony Biray, Provincial Officer PDEA Camarines Sur, as Angelica Milka Rivera kang DILG Camarines Sur. Saro-saro nindang ipinaliwanag ang nagpapadago sa kampanya kontra illegal na droga sa probinsya. Sa lado kang PDEA Camarines Sur, igwa subuot ni 935 na drug-affected barangay sa probinsya. As in 543 barangay ang na-drug cleared. As in may natatada pang 392 barangay na iki-cleared. Alagad sa tao kan pagiging drug cleared, mas magiging agresibo subuot ang PDEA na magkondusir pa nin anti-drug operation digdi. As to the issues na mayroon po tayong nahuhuli na drug personalities sa loob ng drug-cleared municipalities ng barangay, it does not affect our status. Mas maganda nga po yun na mahuli natin bago lumabas yung validation na there are drug personalities in a certain drug-cleared barangay ay hindi po na-address ng PDEA at ng PNP. So it's a good move ng PNP at ng PDEA na makahuli po. Kasi it doesn't mean drug-cleared barangay, drug-cleared municipality, wala na po anti-drug operation mag-happen yan. Mas magkakaroon ba kayo ng maigting na anti-drug operation sa mga drug-cleared areas na to because we don't want na this barangay will be affected again by the ill effects of illegal drugs. Nagpasalamat man si Police Colonel Domingo sa PDEA Camarines Sur huli taday subot sida nadidipisilan sa pagkoordinar bilang deputized agent kang PDEA sa pagkondusir ng mga anti-illegal drug operation kumpara sa ibang mga probinsya. Actually, nagpapasalamat nga kami sa counterpart namin from PDEA kasi hindi na nila kami pinapahirapan sa coordination. Maybe unlike in other province, hindi ganyan ka-smooth yung relationship between the PNP and PDEA. Sa lado kang DILG Camarines Sur, dapat maging involved subuot ang gabos sa sektor sa kampanya laban sa illegal na droga. Ang BIDA program is a multi-sectoral partnership and ina-apply po natin dito yung whole of nation approach. Meaning, lahat po ng sectors of the community dapat po i-involve natin on our fight against illegal drugs. Pagdating naman po sa drug demand reduction, isa po sa programa ng BIDA, ang ating local government sector po ang in charge po dito. Meaning, ang ating local government units, ang ating mga ADAC chairpersons, ang ating local chief executives, sila po ang magsi-spearhead or ang frontline sa pag-implement ng BIDA program. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, para mapakusog pa ang kampanya kontra illegal na droga sa Camarines Sur, igwasubuot ng bulana na pagriribaya ng intelligent information ang PDEA, PNP as in National Bureau of Investigation. Susog kay Camarines Sur Provincial Officer Mark Anthony Viray, digdi naman ninda pinagpaplano kung papaano sinda magkakaigwanin joint operation kontra sa mga personang padagos na imbuelto sa illegal na droga. So as to coordination, I'm very grateful nga po kay Sir Domingo is wala po masyadong formalities kaming dalawa when it comes to coordination. Through text, through tawagan, is nagagawa po namin ang aming trabaho na madali. And of course, we have a monthly regular intelligence fusion with the Provincial Intelligence Unit ng PPO. So nagsishare po kami dito. Kasama din po namin dito ang National Bureau of Investigation and of course the City Intelligence Unit ng Naga City Police Office. So we are sharing ng aming ng intelligence information namin real time. And paano namin ma-address at magkakaroon kami ng actual joint operation sa mga targets na patuloy pa rin naninira ng ating komunidad. Sa pagbabalik kang Newsbreak, grade 12 student arestado sa anti-drug bypass operation kan PNP sa Naga kan Subagi. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, mga barangay kagawad kan siyudad ng Naga mahagad nin wheelchair sa lokal na gobyerno kang Naga. Aramon taman ng kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Tanganing makatabang sa mga pasyente sa kada barangay. Plano ngunyan kan mga barangay kagawad sa syudad ni Naga na mag-crear nin sarong resolusyon na mahagad din tigsararong wheelchairs sa kada barangay sa syudad na ilalag sa mga health centers. Sigon kikagawad Eduardo Reniva kan Committee on Health sa Pacol kan nakaaging Sabado inanapagkasurunduan kan gabos ng mga barangay kagawad tanganing makatabang sa mga health centers sa barangay urog na ang mga pasyenteng di na nakakalakaw. Balikan Sabado po kaya nagyagawa kami ng mobile monthly meeting kan si 27 Kagawad on Health Federation na po kaya yan. And sarap po siya na pagkasurunduan with man ito pong pag-create sa resolution na ma-request na po yan ng mutan ni City Mayor o kaya sa sanggunian na ang gabos pong 27 barangay health unit, barangay health centers, ang 27 barangays, mataunan man lamang po yung maskitig sa rarong wheelchair na magagamit po sa dagdag na serbisyo sa po yung mga health centers. So sarap po sa napagkauruyo namin and nasa proseso po kami kan pag-ibot ang resolution pero si mga detalye po pigurulan nila pa po ka nag-aaging meeting ni kang Sabado. So, sarap po yan sa magiging programa ng idudulog sa siyudad kang Naga sa pagi po ni Mayor Nelson. Ang nasabing resolusyon pigihinguhan ng mahaman sa lalong madaling panahon tanganing maitaw na sa alkalde para sa kagyanan kansendang mga konstituentes. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta,
Sa paagi kan sa iyang Facebook account, nangapudad man si punong Barangay Julius Sanchez kan Barangay Dayang Dang, Syudad ning Naga, sa may mga sadiri nin Ido na dae pagpabayaan na burutas asin dapat nakagakod. Ang mga butas na Ido ang nagiging kausa subuot kan pagwarakan basura. Susog sa post ni punong Barangay Sanchez, las na subuot ining pakiolay ninda sa mga may sadiri nin Ido na gakudan. Sa satuyang police report, sarong grade 12 student arestado sa anti-drug bypass operation kang Naga City Police Office kan Subanggi. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Di na naginibong makapalagpas sa mga otoridad ang sarong 21 na anyos na grade 12 na estudyante matapos anikinisang drug bypass operation kan mga otoridad sa Zona 4, Pakul Syudad din Naga, pasado alas 7 ka Subanggi. Ang suspect na si Mac Angelo Bicaldo ang nabakalanin kantidad 500 pesos na pinagtutubudan shabu. Asin na-recover pa sa iya na nasa 5 plastic sachet na may log din illegal na droga. Nasa kustodiya ng unyan ka na Philippine National Police sa Station 4 Naga City Police Office. Ang nasambitan ng suspect ang aning sangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Agob 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, let national top-notcher na hali sa Naga College Foundation tinawan onra kan lokal na gobyerno kang syudad ng Naga. Aramon tawan ng kompletong detalye sa report ni Kayla Casolia. Let national top-notcher nagikan sa NCF pigtawan onra kan LGU Naga. Mag-adal asin time management, yanan mensahe ni Amiel Bernard Agna Albino, 10th placer sa ginibong licensure examination for teachers kang nakaaging bulan nin Oktubre. Sa 49,783 na nag-exam, daiya kalao ni Albino na siya makakapasar asin saru pa sa magiging top-notcher. Sigun sa iya, dai naging madali ang sa iyang mga pinag-agihan. So, bale pong kita naman sa challenges. Bale, natapos kaya kami ng methods around June, July. So, nag-asikaso pa ng paperwork. Tapos medyo nagka-problema pa ko sa papers. Kaya, kala ko nga hindi ako maka-exam September. Sabi ko, para pahingalo ba. Nag-attender man siya kang oath-taking ceremonies for teachers sa Albay Astrodome kang nakaaging Domingo, ngunyan na bulan. Ngunyan, saro na siyang maestro sa College of Teachers Education sa Naga College Foundation asin nagtutukdo ng Philippine Indigenous Community. Ang dating pangiturugan lang, ngunyan diit-diit niya nang naaabot. Dai mawaraaning paglaom asin pangaji ang dapat nabalon sa buhay. Pigtawan siyang onra kan lokal na gobyerno kan Naga kasabay ang 8th placer na si Giancarlo Purisima Valencia na saruma na produkto kang Naga College Foundation. Kayla Casolia para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Ligbisan na yan sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Dakom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.